أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 35. 14 baris dari bawah. Halaman 35, 14 baris dari bawah. Nah, di pinggir sebelah kiri. فإن قلت, maka jika engkau kata, seandainya, ujar Imam Ghazali, engkau tu ada tapandir. فإذا كان الأمر بهذه المنزلة, maka apabila كان الأمر, perkara ini, بهذه المنزلة, seperti tingkatan ini jar sidin. من آفات هذه الخصلة، من آفات هذه الخصال, daripada penyakit-penyakit yang berbagai macam ini, ولزوم التحفظ منها, dan wajib berpelihara, منها, daripada penyakit-penyakit tersebut. Lamun jar sidin tu lah, kaini keadaan bahayanya penyakit nang di hati nih. Nang ada empat, pertama semalam tulul amal, nang kedua isti'jal atau dibalik. Pertama tulul amal, nang kedua hasad, nang ketiga isti'jal, nang keempat kibir. Ada tulul amal, panjang angan-angan. Kemudian hasad, dengki. Kemudian nang ketiga isti'jal, badadas. Nang keempat kibir, sombong. Lamun kaini keadaan, jar sidin, bahayanya luar biasa dan kita pun disuruh untuk berpelihara daripada empat penyakit hati ini. فلا بد, maka tidak boleh tidak, من معرفة حقيقتها وحدها. Maka kada kawa kada, jar sidin, harus mengetahui hakikatnya dan definisinya, pengertiannya. Jadi model nang empat buting nih harus dirinciakan supaya paham kita nih. Jadi bila sudah paham, kawa maliungi, kawa menghindari. Itu kalau kita lawan penyakit, kaya jua penyakit nang di badan tubuh kita nih. Itu harus diketahui itu dari mana asalnya, apa asalnya timbul penyakit ini nih. Makanya kena inang kawa bapapantang bah. Tahafuz tadi kan bapapantang, tahafuz minha itu menjauhi dahulu. Kalau bahasa wahininya, mencegah lebih baik daripada mengobati. Itu kaidah sebenarnya tuh. Ada yang menyatakan itu perkataan daripada Imam Ibnu Rajab. Cuman kata-katanya, tekstualnya tuh kaya itu, المنع أسهل من الرفع. Nang ngaran mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Jadi artinya sama aja, cuman karena ada perkataan pulang daripada Imam Subki, sedikit banar redaksinya berbeda tuh. Kata-katanya tuh الدفع أسهل من الرفع. Tadi المنع. Kemudian pulang ada redaksi yang ketiga daripada Imam Zarkasyi. الدفع أقوى من الرفع. Nah, sama tuh artinya, mencegah lebih baik daripada mengobati. Atau kata-kata Guru Saman, kaidah Guru Saman Mulia tuh jar, الخروج قبل الدخول أسهل من الخروج بعد الدخول. Kita tuh keluar sebelum kita masuk satu keadaan, satu perkara, itu lebih mudah. Kita keluar sebelum masuk lebih mudah daripada keluar sesudah masuk. Ngalih tak? Sudah tercabur-cabur dah. Jadi lebih mudah jangan taumpat dahulu, nyaman kada maampihi lah. Nang ngalih itu sudah taumpat-umpat, sudah tamasuk-masuk ngalih. Tapi sudah tarasa nih tahu di nyaman. Nafsu pulang. Fala budda min ma'rifati haqiqatiha wa haddiha. Fabayyin, maka jar Imam Ghazali pulang, fabayyin, maka jelaskanlah lana bagi kami nang empat buting tadi tuh sarinci-rincinya. Dzalika yang demikian itu. Lina'rifa, supaya kami bisa kenal, tahu, kaifat tariqu ila tahaffudzi anha. Bagaimana cara, tariq itu jalan, ila tahaffudzi anha, supaya kawa berpelihara daripada empat penyakit nang di hati tadi. Isti'jal, hasad, tulul amal, lawan kibir. Nah, jadi ini kada sakadar tahu bahayanya tuh aja. Nah, kemudian pulang dirinciakan, kemudian napa pulang kena asal muasalnya, napa papantangnya, napa obatnya. Nah, jadi rinci itu Imam Ghazali nang marinciakan itu. Nah, jawaban daripada fa'in qulta tadi, fa'innya tuh jawaban kala syartiyah pang tadi. Nah, fa'lam jar sidin, maka katahuilah rohimu anna fi kulli wahidatin minha kalaman kasiran. Bahwasanya setiap salah satu daripada nang empat macam penyakit di hati itu ada kalaman kasiran, itu ada pembicaraan nang sangat panjang jar sidin. Mun membahas nang empat buting tu jar sidin, sabuting aja liwar panjang kisahnya. Jar Imam Ghazali nih. Nah, jadi mun handak nang detail panjang banar tu ya Ihya kada tak. Wa qad asyba'na al-qaula fihi fi kitabil Ihya. Nah, jar sidin pulang, kami sudah manganyangakan sudah al-qaula akan perkataan fi padanya, pada nang membahas empat macam itu tuh penyakit di hati di dalam fi kitabil Ihya, di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Atau mun handak ini juz nang keempat, Rub'ul Muhlikat. Nah, ini saparampat Ihya tu kena ada pembahasan-pembahasan tentang nang membahayakan bagi hati. Itu harus diketahui, dipelajari supaya kita kawa bajauh daripada itu. Jadi kita mempelajari nang salah tu bukannya handak salah, tapi handak menghindari daripada kesalahan itu. Itu di dalam kitab Ihya nang juz ketiga, Rub'ul Muhlikat. Nang keempat tu kena hanyar Rub'ul Munjiyat. Taubat kena pamulaan tah. Dan panjang umur kita nih. Jadi bila tamat ini kena Minhajul Abidin baalih ka Ihya pulang, Ulumuddin. Baalih ka Ihya. Nah, jadi rinci banar ta. Jadi sekadar di sini ekstra-ekstranya aja. Kena nang akan datang tu rinci bujur-bujur kena. Imam Ghazali ampun kitab. Mudah-mudahan panjang umur nih. Nang nyata nang membacakan tu lah. Membacakan mati ya. Kada jadi ya. Boleh aja kalau bercita-cita itu boleh. Untuk kebaikan lah. Bahkan siapa? Guru Bajuri, kalau kada salah, mintuha Guru Ayan, nang di Matang Karangan. Nang bakubah batatai Guru Ayan. Rasanya tuh itulah. Malakal maut datang, Azrail. Jadi jar Azrail, mancabut nyawa damini kah, kaina kah? Nah, karena bapilih, kaina aja. Napa alasannya dikaina? Nah, pulang ditakoni tah. Ujar sidin alasannya, aku jar sidin masih membaca Ihya lagi. Belum tuntung lagi, kalau kada salah, ketemu kada Guru Salman Jalil atau Guru Bajuri itu. Misalnya Guru Walang ingat. Aku jar sidin masih belum selesai membaca kitab Ihya Ulumuddin. Jadi kita mun untuk agama lah, mun untuk nang wajib-wajib, untuk nang sunat-sunat, boleh kita bercita-cita. Aku mun akan datang kena sampai beumur sekian tahun kena, misalnya barajaki banyak, handak kaina baulah pasantren, handak baulah kaina napa, panti asuhan. Bagus saja ta. Jadi seandainya kita misalnya meninggal dunia jua, nah itu sampailah niat kita sudah tah. Bahkan kata-katanya niatul mu'min khairun min amalihi. Kita berniat saja itu lebih baik daripada beramal. Kadang-kadang beramal karena banyak rusaknya. Waktu beramal banyak cacatnya. Baniat pang adalah cacatnya, kadada. Apalagi hanyar tagaratik di hati misalnya tah. Jadi bagus saja baniat, banyaki niat nang baik-baik tah. Sarah kan maksudnya tuh kawa kah terlaksanakan kada kah, itu masalah aja. Yang penting baniat tuh lah, niat nang baik-baik. Hanya sidin karena itu pembahasan di dalam kitab Ihya Ulumuddin empat jilid lah, itulah empat jilid. Harganya berapa ya lah? 150-an kalau ini. Itu nang cetakan bubuhan kita haja Surabayaan lah. Nang kaina mun cetakan nang di luar itu, bahkan kena nang kertasnya nang putih itu bahkan bisa sampai 500 ribuan. Nah, kena ada syarahnya pulang sampai berapa belas jilid ya. Nah, itu kalau kada salah wayah ini harganya tuh mun kada salah 2 jutaan, kalau 2 jutaan. Ittihaf Sadatul Muttaqin. Jadi ulun biasa membaca tuh lah. Ada biasa membaca Habib, siapa ya? Paguruan Habib Ali. Mungkin hawalan Habib Ali di Solo nih. Ngaran sidin tuh Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Atas. Aku jar sidin kapingin banar tah handak menjelasakan, mensyarahkan kitab Ihya Imam Ghazali tah. Handak banar lagi merinciakan tentang nang di juz ketiga tadi tuh, nang Rub'ul Muhlikat tah. Nah, tapi ternyata jar sidin kuperhatikan, kadada pang urang-urang nang labih dahulu pada aku nih handak memperjelas, memperanu nih, mensyarah-syarahkan daripada Ihya. Asa kurang adab aku jar sidin. Jadi maksudnya apa? Cukup haja Ihya, Ihya tuh cukup haja sudah. Bahkan kata-katanya kadal Ihya ayyakuna Qur'anan. Ihya Ulumuddin itu hampir Quran sudah. Jadi seandainya tuh jar lah Allah tidak menurunkan Al-Quran di muka bumi, itu gantiannya Ihya cukup. Kan cuman Ihya itu ya bahasa Arab jua dan lumayan rumit, sulit membacanya tah, memahamakan pulang makin ngalih ai. Makanya jar almarhum Guru Kamal tah, jadi tuan guru ni jar sidin kadanya nyaman nang ai sidin. Nah, jadi nyamannya tuh napa? Nyaman manabas jar sidin, diangkat, diulur kena pagat rumput. Itu kala diangkat kena pulang, diulur, pagat pulang rumputnya. Ada membaca kitab ini jar sidin terpaksa berpikir ke mana barisnya. Sadikit salah membarisi, salah maknanya, salah pahamannya, dan salah menyampaikan itu baris tah. Kemudian pulang sesudah barisnya napa pulang, hanyar pahamannya, napa pahamannya. Oh, kainikah nang sebenarnya menurut pangarang kitab tah. Kaina pulang misalnya handak mamahamakan urang, kayapa caranya urang supaya paham pulang. Jadi itu lumayan lah berpikirnya tah. Jadi tuan guru tuh lumayan banyak pikirnya. Itu hanya mamikiran kitab. Makanya nang longor-longor rambut tah. Habis rambut napa? Ya mamikirakan, mamahamakan urang pulang. Wal asrari pulang, kemudian di dalam kitab Al Asrar, maksudnya Asraru Muamalatid Din. Wa nahnu nadzkuru hahuna, ujar Imam Ghazali, kami nadzkuru menyebutkan hahuna di sini, nang di Minhajul Abidin nih. Aku jar sidin menyebutkan di sini tingkas ma la budda min dzikrihi. Nang kada kawa harus disebutkan. Jadi ringkas saja, dan ini jaka model fardu ain tuh fardu ain gitu lah. Nang kada kawa kada ini harus disampaikan jar sidin. Cuman ringkas saja, kitabnya gin tipis banar. Kecuali nang ada syarahnya pian, nang dua jilid tah. Imam siapa? Jampes Kediri. Nah, pangarangnya itu paguruan Guru Halik di Lumbu Raya nih. Urang Kediri. Ada nang di sini. Di sini karena kitabnya tipis-tipis saja, jar sidin aku menjelaskan seadanya aja. Wala yaqa'ul ghina anhu, dan tidak bisa terjatuh kepada al-ghina anhu, merasa cukup daripadanya, maksudnya kada kawa kada harus disampaikan teh, ringkasnya teh. Fanaqulu wabillahi taufiquna. Maka jar sidin fanaqulu, kami ucapkan wabillahi taufik. Nah, jadi Imam Ghazali inilah bujur pintar banar sudah orangnya, bahkan jar guru kita tuh sudah jadi rektor sudah. Mahasiswa, dosen, ya kala di atasnya tuh, mbah dosen, dekan nah. Hanyar rektor. Siapa lagi mantri ya, dari siapa lagi tuh? Presiden am lagi. Sudah liwar pintar sudah tuh. Tapi jar Imam Ghazali nah, supaya paham kita nih jua nih. Wabillahi taufik, dengan Allah lah nang memberi taufik. Kan jadi kawa mangarang kitab macam-macam tuh jar Imam Ghazali itu taufik Allah Ta'ala. Jadi maandalakan kapintaran kada kawa. Bahkan waktu dimimpi Imam Ghazali itu biasanya di hari kiamat, apa nang dialami pian waktu di akhirat? Ujar Imam Ghazali, karanganku nang beberapa kitab itu kada diperhatikan Allah Ta'ala. Berapa jilid aku mengarang kitab. Nang paling fenomenal ya kitab Ihya Ulumuddin. Tapi jar Imam Ghazali, sabuting haja nang Allah Ta'ala perhatikan lawan kalakuanku itu waktu aku manulis kitab. Kan baharinya itu kitab tu manulis kada nang pulpen nang kita langsung jadi nang di tangan pian tu pang, kada. Kaina ada kolemnya, tampat gasan manulis lah, nang gasan manulisnya, bilahannya. Kemudian pang diculup kaina ke dalam dawatnya. Nah, waktu manulis tu tadi jar rupanya Imam Ghazali rahatan asik manulis, malihat lalat nang hinggap di dawat tadi. Maapa inya tadi? Minum. Saapa ada kira-kira nang parut lalat itu tu lah? Sakanyang-kanyang inya tah. Ih, kada jua kalo mamitihakan saitu. Jadi rupanya maras Imam Ghazali lawan lalat minum tadi, udah dilihatakan kalo setelah inya kanyang, lalat tadi tarabang, hanyar dicucuk pulang supaya jangan mengganggu inya tadi tah. Nah, jadi Allah Ta'ala tu lah memperhatikan nang sakacil itu masalahnya sakalinya tuh. Jadi jarnya aja kita tuh jangan mahawai masalah nang sadikit banar anunya, pahalanya jar. Tatap jangan disia-siakan. Contohnya napa jar? Kan paling ringan syu'bul iman itu, cabang iman tuh napa jar? Kita mangapinggirakan bahaya-bahaya nang ada di jalan tah. Batu halus. Mun kita pikirakan ini tikungan nih nah. Kan urang sudah pertama di tikungan kan seimbang dah tah. Lamun taranjah batu ban muka, dirimnya bagasuka kaina tah, pada akhirnya bisa napa? Tagugur inya bakandaraan. Mun memperhatikan nang kaya itu tah, ayo kapinggirakan ha. Nang kalu-kalu nang kaya itu kaina nang diperhatikan Allah Ta'ala. Sadikit nilainya padahal menurut kita, tapi sakalinya di situlah Allah Ta'ala mamandang. Nah, kemudian ammal amalu ini nang pertama daripada nang ampat lah. Ini penyakit nang ada di hati. Pertama, ammal amalu, adapun panjang angan-angan. Faqala aksaru ulama'ina rahimahumullahu. Maka berkatalah kebanyakan ulama kita nang ahlu sunnah wal jamaah rahimahumullah, innahu iradatul hayati, arti tulul amal itu adalah iradatul hayati, menghendaki hidup, lil waqtil mutarakhi, bagi waktu nang lama, lawas, bil hukmi, tapi dengan mamastiakan. Nah, arti tulul amal tu napa jar? Handak hidup tu balalawasan, lawas lagi hanyar mati, dan itu jadinya model kaya dipastiakan tah. Kadada ketakutan mati, kadada kaganangan mati, dipastiakannya tu tulul amal tah. Dosa tu lah. Jadi jangan dihawai tuh. Ini kita tu lah mencita-cita hidup misalnya beberapa tahun kemudian lagi. Tapi napa pasti kadada pang istilahnya kalau mati kadada. Hati-hati, itu maksiat. Itu dosa. Barataan handak panjang umur tuh. Barataan handak panjang umur. Paling urang nang stres handak, nang handak mati tuh udah. Di napakah nang di apa waktu hidup tuh. Aku jangan mati haja ranai udah Tuhan, itu termasuk kada boleh jua pang kita. Banyak bermasalah kaya ini jar. Barataan banyak masalah. Inna khalaqnal insana fi kabad tuh sudah dinyatakan Allah Ta'ala di Quran tah. Barataan banyak masalah. Sampai-sampai nang paling banyak masalah itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nang paling dilihat sahabat paling banyak tersenyum adalah Nabi Muhammad. Paling banyak masalah tapi paling banyak menampaiakan senyum Nabi Muhammad. Makanya di status kada usah pina pusang-pusang nah. Kada usah pina galau-galau, galauan maringannya tuh. Izin tadi ditampaiakan. Kata-katanya di Quran tuh kaya itu, "Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanah." Barataan seseorang manusia itu bilang dipastiakan sudah barataan handak bercita-cita umur tuh jakanya kawa 1000 tahun. Jakanya kawa tuh baumur 1000 tahun. Pikirakan pian. Mun sawat 1000 tahun. Nang 100 tahun haja jarang-jarang dah ini. Tuha banar dihitung, ditakoni berapa umur? 74. Oh, masih belum 100 lagi. Tapi 70 labih udah. Bayangkan mun 100 tahun kaya apa? Baik jua misalnya 100 tahun ingat haja lawan diri lagi tah. Nya kadang-kadang umur sudah tuha banar tu kena kada ingat lagi. Napa jar aku kada dibari makan ya? Padahal hanyar untuk manyuap, hanyar mariga. Maka baucap, aku jar kada dibari makan anakku, hon. Lali kalau ngarannya tah. Tapi insya Allah jar ulama tuh lah. Jar Imam Ahmad tah, bila kita utak dalam pikiran kita itu ada ilmu, insya Allah kada ada nang istilah lali itu kada ada. Mangaradau itu kada ada. Tuha mangaradau kada ada. Tuha lali kada ada. Asal ilmu ada di dalam utak kita, dalam hati kita. Nah, masalahnya tuh di mana? Masalah orang nang bercita-cita tadi berkehendak kena panjang umur, lawas hidup. Nah, itu bil hukmi, tapi dipastiakannya. Wa qisarul amali, sedangkan pendek angan-angan itu lalawanannya nih lah antara tulul amal lawan qisarul amal nih. Itu artinya tarkul hukmi fihi. Inya meninggalkan, memastikan fihi padanya, pada hidup nang lama tadi. Nah, di situ aja bedanya tah, bilanya dipastiakan, nah kada dipastiakan kah? Bila kada belajar, kada tahu, kada ingat, pasti yang parasanya tah. Mun kita belajar nang kaya ini nah. Tahun dudi kita manyumbalih pulang jar misalnya tah. Tahun dudi aku nak bakurban pulang jar. Pastilah. Wallahu a'lam. Nah, itu kada tulul amal tah. Atau misalnya kita kada urusan itulah, kada urusan nang manyumbalih tah. Aku tahun dudi handak mangganali rumah hajar kaya itu nah. Kan ini urusan dunia kalau nih. Nah, tapi karena dalam hatinya lamun panjang umur lah. Urang tuh manyatur haji ya kalau berapa wahini daftar tunggunya itu, menunggunya itu 20 tahun. Kalau satu mat, wahini misalnya 20 tahun. Kan? Lamun sampai umur, tapi nang pertama nyata, nang nyata sampai duit-duitnya sampai manyatur, satur itu lah. Masalah umur jadi kadanya itu urusan Allah Ta'ala lagi. Jadi bedanya di situ aja lagi, ingatah kita nih kadakah bahwasanya umur kita nih kada tantu lagi. Jadi kita bahinak sahinakan nah ini nah, nang keluar masuk itu sahinak kalau ngarannya tah. Bila keluar masuk sahinak kan tah. Nah, hinak kedua tantu lah bahinak pulang, kada tantu lagi. Kita hidup sampai malam ini, isuk tantu lah hidup lagi, kada tantu lagi. Itu perkara gaib sudah. Apalagi nang saminggu kamudian, apalagi nang sabulan nang akan datang, tahun dudi, makin wallahu a'lam. Banyak banar kakawanan kita. Tahun samalam takumpul, tahun ini, Pak. Nah, ada nang dalam kubur sudah. Jadi bedanya situ kita nih lah, bila kita tuh bercita-cita tahun ini kita handak ini, nah tapi maksudnya di hati lamun ada umur, itu kada tulul amalnya. Ada nang ini tadi, nang tulul amal tapi pasti nah. Sayyidina Umar tuh jar lah, Umar bin Khattab, waktu jadi amir, waktu jadi gubernur di Madinah, ganti siapa? Abu Bakar ya lah. Ujar Sayyidina Umar, kadanya. Ujar nah anak Sayyidina Umar, halus kada paham, kada mengerti lawan kondisi kuitan nah. Jadi termasuk di antara pejabat, tapi orangnya liwar sederhananya, bahkan pakaian sederhana banar, itu adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Sampai ada utusan delegasi daripada negara lain hendak bertemu dengan Sayyidina Umar, mencari Sayyidina Umar, tapi nang ditakuni Sayyidina Umarnya. Mana Umar? Aku niti pang Sayyidina Umar. Kada pinandu, sangkan penduduk rakyat biasa, napang pakaian biasa haja. Guring gin di papalatar masigit, bahasa palatar masigit tah. Oh, kaya ini kah pamimpin Madinah? Ada wahini kada malah, ya kalau jam tangannya berapa tuh jar? Oh, ratusan juta misalnya. Sapatunya nang berapa harganya? Di sawat orang tuh pinandu, oh jam tangan sana itu. Oh. Selawarnya nang berapa pulang? Bajunya pulang berapa? Jadi di awak berapa sudah? Ada Sayyidina Umar kada? Kan sampai-sampai kisahnya jar waktu nang anak Sayyidina Umar nih batagih lawan kuitan handak minta tukarakan baju. Itu gin kisahnya rupanya jarang-jarang jua minta tukarakan baju nah anak nih. Bah, tukarakan baju pang. Jadi jar Sayyidina Umar, abah nak ai balum gajihan lagi. Nyalah di zaman Abu Bakar Siddiq itu, itu gaji itu balum normal lagi. Jadi sampai-sampai Abu Bakar Siddiq itu jar kisahnya telah waktu menjabat jadi khalifahnya Nabi Muhammad, Amirul Mukmininnya, itu Abu Bakar Siddiq ka pasar aja lagi. Maapa ka pasar, bacari salajurnya kada mayu. Jadi barian urang ni kada mayu untuk bertugas menjadi amir nih. Jaka pambakal tu pambakal bahari kalu lah. Ya kalo? Ya, mun sampat nang bahari-bahari jadi pambakal tu berapa ada gaji, ada honor. Mun wahini ama. Datang Sayyidina Umar lawan bendahara. Nah, waktu itu nang jadi bendahara adalah Muaz bin Jabal. Muaz bin Jabal. Itu bendahara. Sayyidina Umar kan terkenal urangnya panyarikan Sayyidina Umar nih. Tapi nang ngaran ketatnya Muaz bin Jabal tahu Umar nih panyarikan. Dan memang di jalan kebenaran jua. Jadi jar Sayyidina Umar, anu nah Muaz bin Jabal, aku handak behutang duit am. Kaina bila tanggal muda, kaina tanggal nang masih tanggal 1 nang gajihan, kaina nang hutangku ni kubayari kaina. Gasan apa? Gasan manukarakan anak baju sasatel, saistel. Napa pernyataan jawaban daripada Muaz bin Jabal? Jadi jar Muaz bin Jabal adalah nang kawa menjamin Umar hidup sampai tanggal 1 Desember, itu misalnya. Mendengar kata-kata itu Sayyidina Umar tu jar, uma, kada jadi. Jaka wahini tu lah, mana urangnya sadis, panyarikan pulang Umar misalnya pulang tadi tu. Hutangi kada kah? Yang kada menghutangi, kumutasi. Oh. Kupindah kaina, kuturunakan jabatan, macam-macam ai. Ada kada ini kada nang memang urang nang disiplin, Muaz bin Jabal tadi bendahara nang disiplin, kada takutan apa-apa, takutan cuma lawan Allah Ta'ala, adalah nang wani menjamin bahwa Umar beumur sampai tanggal 1. Bulik kada jadi handak utang. Kita behutang 5 tahun badahulu udah. Waninya sampai 5 tahun apa umur. Untung 5 tahun butuh hutang pulang kena han. Jadi bilang hutangan aja. Nang dijajak hutangan kena, nang dipakai hutangan. Bi an tuqayyidahu bil istisna'i, dengan dia menghubungakan, mengaitakan bil istisna dengan pengecualian lah. Jadi silahkan pian bercita-cita bulan anu, bulan dudi misalnya, atau tahun dudi, atau tahun berapa bulan yang akan datang misalnya. Cuman kaina hubungakan bil istisna dengan ada pengecualian. Pengecualiannya apa? Bi masyiatillahi wa ilmihi, dengan kehendak Allah dan ilmu Allah. Garis miringnya insya Allah. Pabila cagar ka situ teh, handak berkunjung ziarah bulan dudi. Nah, buatin apa? Insya Allah. Cuman pian paham-paham kalimat insya Allah itu, pertama dahulu pian dasar berniat handak tulak. Contoh, kaina ada kawan bakakawinan, mangawinakan anak. Datangilah minggu dudi mangawinan anak. Nah, ujar kita, insya Allah tulak, tulak insya Allah, hadir insya Allah. Nah, kata-kata insya Allah itu kita dasar berniat handak tulak. Tapi kita dibuati insya Allahnya supaya jangan tulul amal tadi, supaya kisarul amal, berubah nang asalnya tulul amal menjadi kisarul amal, buati insya Allah. Insya Allah tu maksudnya lamun Tuhan mentakdirakan umurku dipanjangakan dan aku dihilangkan daripada segala keujuran, kawa tulak ka situ barajaki pulang kita. Tulak. Itu hanyar insya Allah. Nya kadang-kadang kita ini baru mengucapkan insya Allah itu mengalihakan perhatian banar ai. Jadi jar kawan, datangilah minggu dudi nah, minggu nang akan datang nih. Ujar kita insya Allah ai. Oh, mana insya Allah, kada nang insya Allah aja. Insya Allah ai jar. Sampai kawan tu baucap pulang kena. Bada kawan ni kada bertauhid jua nih. Jangan insya Allah nah jar. Mun sadang kalo. Saurang tuh. handak maingat-ingatakan, maksudnya umur kan kada tantu sampai hari Minggu itu. Jadi pulang kemudian kena bila sampai hari Minggu jua, adakah kagiatan nang lain pada itu, atau kena awak garing kah kena, atau anak kah nang bagaringan saurang, kada aku manulaki misalnya. Jadi insya Allah, insya Allah, tapi nang ngaran wahini kada diasi urang lagi, insya Allah. Jangan ba-insya Allah aja, bujur-bujur aja nah. Iya. Jauh banar itu. Itu nang mamastiakan tu lah, itu nang ngaran tulul amal. Jangan dihilangakan insya Allahnya itu. Cumannya kadang-kadang muyak banar. Udah jua insya Allah. Nah bujur, jadi haja jar. Muyak banar dahulu. Tahun berapa tu yo lah? Jadi nang kita perkumpulan nang rukun kematian nah. Kan kita ni bila ada nang meninggal ya kalo lah, parintis lain budaya kena ada batahlil malamnya 70 ribu, 70 laksa dihadiahkan gasan si mati tadi tah. Nah, dahulu ulun ingat dan ulun pang nang menjalani tah. Di apa, dirapatakan, ulun kada ingat rapat kadanya tah. Jadi dahulu handak kena halal bihalalnya rupanya bulan Ramadan itu, kalau kada salah bulan Ramadan, handak halal bihalal kena bulan Syawal. Halal bihalal itu kan tuntung hari raya tah. Nah, itu karena ada bertetamuan kita nih halal bihalal baririlaan bahasa kitanya. Kena diisi nang waktu nang kita tahlilan tadi, kena batahlil, kena diisi lawan caramah. Caramahnya itu jar diminta itu semalam ya guru kapoh dahulu. Ingat ulun tah. Nang manyaru pang ulun ka situ. Dibawai si anu, dangani pang manyaru mandatangi kapoh situ. Kada kawa. Siau sang si anu aurat. Ini apa-napakah kegiatan tah. Walhasil jar ulun, ulun sanggup saurangan, tapi jar ulun, ulun ni kakanakan. Maksudnya dipandang orang ini anu banar, kada cocok nang jaka ini acara resmi nang ganal tu nang disaru urang-urangnya urang-urang ganal jua. Asa kada bagus ya ulun nang datang ulun saurangan. Jar ulun kawani haja bareng nah. Nah, ya nang samalam nang turak kalau kada salah Imjit di hulu di Parintis tah. Nang manyopir Abang Sahid. Motor siapa itu ulun kada ingat tu nah. Datang ka situ. An bailang lawan tuan guru tu pulang kada kawa sambarangan. Oleh datang kana dagum, dagum bakatok, bilang kaya orang mambawai bakalahi aja lagi. Kada, badiam dulu di luar situ tuh. Jadi orang malihat nang dalam rumah tuh malihat, oh ada orang makanya lah. Cuman bakatok kada jua. Nang penting tahu kita ada di situ. Ya kan handak batamuan tah. Nang ngaran besukan orang apa bulan Ramadan, rupanya sidin tuh guring lagi. Berapa jam mahadang tuh sampai kapunyakannya nang bini manggarakakan sampai mata sidin pun pina maur-maur aja lagi. Mangaluari kami bagamis nang batangan handap itu. TV gin nyaring banar dibukakan tuh kada bagigimitan, rupanya sidin tuh tapi handak bapandir jua kalo tuh. Nang bayi sampai ka situ napa? Imjit bapandir. Imjit pulang orangnya batata jua bapandir-pandir tuh. Napa kisahnya? Nah, handak manyaru halal bihalal. Caramah sidin. Nah, acaranya tuh tahlil 70 ribu kabiasaan. Jadi itu judulnya, temanya tah. Jadi sidin insya Allah. Nya nang ngaran TV ini nyaring, rupanya Imjit ni nang rupanya nang kalu-kalu tuh kada nahap lagi tuh, dipandiri pulang. Insya Allah sidin. Sampai tiga kali, jadi haja sidin. Dari bulikan kami ngaran bulan puasa bulikan kada bagaimana kada jua. Ini. Nah, jadi istilahnya tuh lah bila handak urusan basaruan ba ngalihnya kakawanan dibawai. Saikung kada kawa, saikung arah, babaya sidin datang lah barang masing-masing malinggih bahasa gitu. Nah, jadi nang nyanyamanannya nang nyaman jua ya. Jadi nang disyahid nama insya Allah. Insya Allah. Jadi bila apa-apa, insya Allah. Buati dan ingatakan insya Allah itu kahandak Allah. Bismillah walhamdulillah al khairu wa syarru bimasyiatillah. Al khairu wa syarru, nang baiknya kah, nang kada baik kah, barataan bimasyiatillah. Ulun ada pertanyaan, Marian, soal tauhid. Seandainya jar ulun, seseorang berbuat maksiat, pada hakikatnya itu adalah perbuatan Allah Ta'ala. Benarkah salahkah? Jawabannya banyak, salah guru ai jar. Maka belajar sifat 20. Barataan itu adalah hasil fiilnya Allah. Cuman itu hakikat. Andak di hati, jangan pandir di muntung. Kemudian pulang kita nang ahlu sunnah wal jamaah, kita disuruh ada dua memilih. Nang ngaran negeri syariat, kita disuruh memilih dua. Pertama ikhtiar, nang kedua kasab, usaha. Memilih nang mana nang baik, pilih nang baik, kemudian diusahai pulang, digawi. Jangan sampai diri Allah, karena itu jabariyah pulang kaina jatuhnya. Sesat pulang. Jar ulun berarti mun lain gawian Allah Ta'ala, gawian siapa? Maka kam munfasil, kam munfasil fil af'al. Gawian tu barataan dari Allah. Nah, ini masalah kam nang lima tah. Barataan dari Allah. Nah, makanya orang-orang mun paham, tolong mun ingat, nang kayanya mun paham, pertama paham, nang kedua mun maingatakan bahwasanya orang-orang tu lah bila kita tu mun melihat orang berbuat maksiat, itu kada sarik lawan orangnya, sarik lawan gawiannya. Disuruh lah sarik, disuruh kita oleh Allah Ta'ala juga menyuruh sarik tu. Siapa nang menggawi itu? Allah Ta'ala juga. Cuman disuruh kita tu kada senang paling kada tah. Nang idza ra'a minkumul munkar falyughayyirhu biyadih, jar. Bila kita melihat kemungkaran, ubah lawan tangan lamun kawa. Orang pamainan, hamburakan suruh situ lawan tangan kena mun wani ya. Seorang dipukuli orang. Itu berarti lain tugas kita, itu tugas polisi berarti. Nah, kemudian pulang fa illam yastati' fa bilisanih. Lamun kada kawa lawan tangan, lawan lidah pulang. Kita pang bamamaian di situ, pukuli orang jua. Oh, lain tugas pian, berarti itu tugas ulama-ulama, tuan guru, tuan guru memadahkan ini kada boleh, ini haram. Macam-macam tah. Lamun kada kawa, jar Nabi pang, fa illam yastati' fa biqalbihi. Lamun kada kawa jua, hati barang kada senang melihat itu tah. Wa dzalika adhaful iman, itu nang paling randah sudah iman tuh. Artinya mun managur lawan tangan kada kawa, lawan lisan kada kawa, hati pulang kada ada, pina sarik kada ada. Itu kada ada iman jar sidin tuh. Iman pintangan katuju, kada katuju lawan maksiat maksudnya tuh. Kada ada iman nang dicabut, kada ada pang. Iman tuh banyak. Bi an tuqayyidahu bil istisna'i bi masyiatillah wa ilmihi fi dzikri, pada mengingat. Au bi syartis salahi fil iradati, atau dengan syarat ada kebaikan karena fil iradah, waktu berkehendak itu. Jadi aku ni jar kena mun bulan budi anu, nah itu kena buati pulang lamun jadi kebaikan nah. Aku handak membangun anu nah, tapi lamun jadi kebaikan. Ya kita tu lah banyak permintaan bahanu ya ulun melihat status orang-orang status lah, mudahan jar awak sehat haja, rajaki banyak, anak saleh salihah jar. Napa-napa kali pinta lagi. Ini jar ulun bilang kada ada nang kada baiknya. Sampai kaya itu tu lah, kita tuh bagus saja minta afiat lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, ulun minta afiat batang tubuh ulun nah. Afiat itu kan supaya jangan dapat penyakit. Tapi maksudnya afiat nang Tuhan senang, nang ridho tah. Lamun Tuhan misalnya kada ridho kita afiat, sia-sia jua. Pian apa, pian afiatakan dan pian ridhoi. Nah, itu nang bagus banar tah. Kahandak kita ti nang bagus barataan ai. Malahan karena asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kadang-kadang menurut kita kada baik, padahal baik di sisi Allah Ta'ala. Sebaliknya pulang, menurut kita kada baik, menurut kita baik, tapi di sisi Allah Ta'ala kada baik. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Jadi nang maha tahu itu Tuhan gitu lah. Makanya kadang-kadang mun orang-orang ahli tauhid kadang-kadang nya badiam aja tuh. Ada antara halnya tuh itu tuh. Nah, jadi nang dibuatin apa? Insya Allah, kemudian pulang hati ingat tah. Nah, ini Tuhan jua nang menjadiakan, artinya kawa ah, hampai ah, umur kada ah, artinya tuh. Itu Allah nang manantuakan vonisnya tuh. Sampai-sampai Nabi Muhammad pernah ditagur oleh Allah Ta'ala. Ini orang hebat pang lah, jadi ditagur tuh. Jadi salah sadikit ditagur orang hebat tuh. Sadikit salahnya tuh. Atau kada usah Nabi Muhammad tah. Misalnya manusia aja tah, orang ni hebat, guru-guruan tah, tasalah sadikit ada taguran tah. Mun Tuhan sayang tah. Nabi Muhammad tuh ditagur Allah Ta'ala. Nya kaya itu kisahnya, asbabun nuzulnya di Quran tuh lah, di Suratul Kahfi tuh. Ada kafir Quraisy, Quraisy kafir nang masih meragukan Nabi Muhammad bujur nabi kah kada kah ini. Diutus dua orang daripada Quraisy tersebut. Kamana inya dua orang ini diutus? Pertama Nadhar bin Haris, yang kedua Uqbah bin Mu'aith. Diutus nang badua ini kamana? Kepada pendeta-pendeta Yahudi. Dan memang ini ahli kitab baharinya teh. Jaka bisa kitanya tuan gurunya lah. Nang pinandu banar, kenal banar dengan ciri-ciri Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman ini. Datang badua ini napa? Disuruh batakun situ. Kita handak mamastiakan ini nah, Muhammad ini nabi bujur kah kada kah? Datang lawan pandita tadi. Nah, jar pandita tadi, ikam kaini haja mun kada handak alih, takunakan lawan inya tuh. Takunakan lawan inya tuh lah. Tiga masalah. Bila dasar bujur nabi, inya kawa menjawab. Bila kada nabi, kada kawa menjawab atau salah menjawab. Datang ai nang badua tadi lawan pandita. Napa pertanyaannya? Pertanyaan pertama, kayapa garang kisah nang fityatun, tentang pemuda-pemuda nang terdahulu hidup di zaman pertama, kemudian sampai zaman kedua. Pertanyaannya itu. Kemudian pertanyaan kedua, siapa seseorang nang gawiannya tuh bajalan haja? Gawiannya nih sampai ke masyrik, sampai ke maghrib, siapa orangnya tuh? Nang ketiga pulang, pertanyakan lawan inya tentang roh. Bila nang tiga ini inya kawa menjawab, berarti ini nabi, bajar dasar bujur-bujur nabi. Si Muhammad tadi tah. Bila kada kawa menjawab atau menjawabnya salah, lain berarti. Takunakan ai. Nah, ditakunakan jua tadi nang badua tadi lah, nang Nadhar bin apa, lawan nang Uqbah tadi tuh. Jadi takunakan pertama, tanya pertanyaan pertama, pertanyaan kedua, pertanyaan ketiga. Ujar Nabi Muhammad, jawabannya kaina isuk. Nah, di sini nang Allah Ta'ala managur teh. Napa? Jawaban tiga macam ini, jar Nabi, aku mahadang wahyu Allah Ta'ala, isuk kaina datangi Habasa. Kan sakalinya diberi waktu isuk waktu tadi tuh lah kan. Jadi ini termasuk lah lawan nang apa, bubuhan nang ya pemberi fatwa macam-macam ulama lah. Jadi kada kawa nang sampai nang sasah itu menjawab tuh. Nang buka kitab dahulu tuh. Bahkan jar ulama tuh, kitabnya pun kada sabigi dua haja, sampai 10 bigi hanyar beri fatwa. Urang bahari tuh kaya itu talitinya lawan hukum tuh. Tapi jar guru, ada di antara kitab itu sabuting jilid, sabuting kitab, sabuting judul, tapi itu sama dengan 10 kitab. Ngarannya kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab Imam Nawawi. Alhamdulillah ulun bisian itu. 27 jilid kalau kada salah. Harganya 2 juta, 3 juta harganya. Sakalinya napa? Isuk turunlah wahyu dari Allah, kada. 2 hari, 3 hari, sampai 15 hari, 15 malam, kada ada turun jawaban tuh, kada ada. Nah, di situlah timbul napa? Oh, fitnah macam-macam. Nah, bagi saya kada kawa menjawab. Sampai Nabi Muhammad ada sedihnya, nang ngaran basyariah tuh lah ada sedihnya. Dicaci maki orang macam-macam. 15 hari, 15 malam jawaban kada turun, sampai hari berikutnya turunlah kata-kata, "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah." Itu suratul Kahfi itu. Napa maksudnya? "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah." Jangan Muhammad ini baucap jawaban isuk, jangan. Jangan sabibiri isuk. Buati napa? Illa ayyasha Allah. Makanya ulun belajar tuh waktu mawakaf lawan Guru Wildan tuh, Suratul Kahfi itu batarus nang bagus itu. Walaupun ada di situ nomor ayat, ra'sul ayat. Nang kata-katanya, "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada." Itu ada nomor ayat. Tapi jar sidin bagus nih batarus. Nah, makanya karena tandanya tuh di atas nomor itu lam alif ada. Nah, urang nang balajar ini ma'rifatul wukuf, ini apa tanda wakafnya? Ini tanda wakaf bila lam alif tuh nang bagusnya batarus. Nah, apalagi karena kada ada nomor ayat, itu waqfun mamnu'un, wakaf nang dilarang. Makanya nang biasa balajar lawan guru tuh, apalagi basanad, nang siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kada bamandak ghairil tuh ada. Karena mun diparhatikan wakafnya di situ ada lam alif. Nah, berarti bila lam alif jangan bamandak di situ. Bataros. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Langkar maknanya tuh. Dan itu cara membaca kaya itu taganal pahalanya. Jangan baucap wani-wani isuk, jawabannya jangan. Tapi nang dibuati napa? Yasha Allah, iyasha Allah. إلا أن يشاء الله. Atau garis miringnya insya Allah, insya Allah. Nang ditagur kalo. Tapi ada jawaban lagi itulah, ada jawabannya. Siapa garang pamuda tadi? Pamuda itu adalah ashabul kahfi, فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Ini pamuda-pamuda ashabul kahfi ini orang baik, nang inya diajak oleh raja nang zalim kada mau, bukahnya lari ke dalam guha. Tertutup pintu guha sampai diguringakan Allah Ta'ala dalam guha tadi berapa tahun? 309 tahun kada babangunan. Kenapa? Karena talinganya ditutup Allah. Kita ini mun guring kaya apa haja, karena bila ada nang galu bangun, Pak. Nya talinga ini kada mau tatutup. Ada mata tuh nah, ya kalo nah. Hilang gulu rajin. Sangkan panggal gulu. Nya taguring. Hilang gulu jar. Tadinya gulu ah kapala. Itu ngarannya من إطلاق الجزء. Ya apa ngarannya itu lah. Ulun balagah tuh. Ini 309 tahun guring. Sampai handak baulanja, parut lapar babaya bangun. Paungkaikan duit. Babaya handak manukar, kada payu. Ini tahun 300 tahun telah lalu ini. Duit nang bahkan ada kalo gambar Soeharto, ada kalo. Duit tuh gambar Soeharto, tahun berapa itu kaluarnya tuh? Tahun nih nang tahun berapa itu gue setahun nang di bank, bagai di bank. Payu lah wahini. Atau nang misalnya ada kena duit ratusan tuh nang di tangahnya tuh kaya plastik tuh. Kan zaman hanyar-hanyar haja tuh. Ini 300 tahun yang telah lalu ini diulanjakan. Zaman nang itu kadanya payu pang. Payu sudah. Ulun sabuting duit inilah, sabuting ulun malihat tuh. Ada duit 5 ribuan tuh. Siapa nah duit 5 ribuan tuh? Ada duit 5 ribuan lah, bu buka biar. Siapa itu nang gambar itu? Dan perhatikanlah, kita ini tahu bulanja aja. Gambar muka lalakian, gambar belakang bibinian, nah itu pang sifat bibinian ini bila baduit manarinya. Duit 5 ribuan lah. Duit siapa ngarannya tuh? Ngarannya tuh siapa tuh? Hah? Kiai Haji Idam Khalid, tuan guru itu. Bah, Julian ya. Tuan guru itu. Dan itu sampai ke Jakarta. Orang Barabai ya, orang mana? Hulu Sungai. Tuan guru. Mengharumkan nama Kalimantan itu, Kalimantan Selatan. Kemudian apa lagi? Nang kadua, nang ditakunakan tadi. Masalah seseorang nih, bajalan aja sampai ke maghrib, sampai ke masyrik. Siapa itu? Itu Zulkarnain. Zulkarnain. يسألونك عن ذي القرنين. Di Suratul Kahfi tadi. Inyalah mereka nang membunuh Ya'juj lawan Ma'juj. Zulkarnain itu sebenarnya arti Zulkarnain itu sidin bisi tanduk sini nah. Nusia tapi batanduk. Jadi sidin manutupi tanduk itu dengan bulang, dibulangi. Jadi kada kelihatan. Nah, makanya karena ada tuh orang-orang karena nang beijazah basanad bulang. Bulang ngarannya bulang Zulkarnain. Kenapa? Karena di sini mencungul nah. Jadi putar, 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 putar karena akhirnya karena sebelah sini nah ada bacungul kena guru sombol biasa teman ulun bacungul sini nah. Itu Zulkarnain maksudnya tuh. Sebelah kiri nah. Karena nisbahnya kepada bulang Zulkarnain. Kemudian pulang pertanyaan ketiga, يسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي. Bila urang batakun tentang roh, jangan dijawab karena roh itu urusan Tuhan kita, lain urusan kita. Kawalah pian membahas roh, nang kaya apa garang roh, kaya apa bentuknya, kawa dijapai ya, kawa dirasakan, kawa dilihat. Kada kawa, itu lain urusan kita. Dan itu pun lain alam kita. Jadi hati-hatilah lawan kata-kata nang napa katanya, نحن أقرب إليه من حبل الوريد. Hati-hati itu kata-katanya. Kami, jar Allah Ta'ala, lebih dekat lawan engkau daripada urat gulu lawan pambuluhnya. Berarti luar dekatan Tuhan kita di awak kita. Kada, jangan dipaham kaya itu. Kita lawan alam roh aja kita kada sealam sudah. Alam kita ini alamul mulki ngarannya, roh itu termasuk alamul malakut. Kada cucuk sudah. Kan apalagi nang membahas Allah Ta'ala, kada kawa, kada sampai utak kita. Apa maksudnya? Jangan sabibiri pasti, tapi dengan insya Allah. Insya Allah. Nabi Sulaiman bisi bini 100. Nabi Sulaiman bisi bini 100 ikung. Jadi Nabi Sulaiman tuh baucap, "Aku handak mangumpuli biniku malam ini kasaratusnya." Oh, jadi hibat itu lah. Kawalah. Nya Nabi itu diberi kekuatan lebih pada manusia biasa. Nabi Muhammad diberi kekuatan seperti 40 laki-laki surga. Kuat urusan bibinian, kuat. Satu orang daripada laki-laki surga sama dengan 40 orang laki-laki di dunia. Kan, kali 40 orang. Jar Nabi Sulaiman, "Aku handak menggauli, menjima biniku nang kasaratusnya malam ini jua." Kasaratusnya batianan pulang. Laki-laki keluar, ana jadi napa? Jadi kena tentara-tentara Allah Ta'ala memerangi musuh-musuh Allah Ta'ala. Sakalinya napa? Waktu digauli saratusnya, nang batianan cuman satu haja. Saikung haja. Gin pulang babaya kaluar, lumpuh pulang. Maka cita-cita tadi, bilanya kaluar menjadi pejuang Allah Ta'ala. Kayapa handak baperang lamun lumpuh? Napa salahnya? Salahnya kada ingat bainsya Allah. Jakanya itu jar Nabi Sulaiman mengucapkan insya Allah, kasaratusnya jadi lalakian kaluarnya dan jadi pejuang-pejuang Allah. Sabuting ja salahnya napa? Insya Allah kada ingat. Nah, itu orang-orang hebat tuh lah. Jadi kita ini bakanyang kada ingat kita ini sebenarnya. Tuhuk kada insya Allah jadi aja pang bininya tuh. Inya orang kada tinggi pang. Diampuni Tuhan aja tuh, dimaklumi aja tuh. Tapi dasar bujur mun kita belajar kayak ini nah, buati ha insya Allah pulang. Kawan paham pulang insya Allah tuh gasan tulak jua jar anak saruan tadi tuh. Lamun dasar memang kada kawa tulak jangan baik insya Allah lah. Kawa kada kah? Kada kawa kan ya udah. Aku ada kegiatan anu rame. Ini sembadang kawan ini maancam pulang tuh bila kada tulak awas. Oh, bila ikam kada tulak, aku kada tulak jua yang saruan ini, ha? Ngalih kawan pambihannya. Jadi pambihan saruan karena Allah, karena kawan, kada lillahi ta'ala lagi. Apalagi karena kawan aja tah. Allah Ta'alanya mana? Kan hak kita sesama muslim lima kajarlah, di antaranya bilanya manyaru datangi. Fa idzan in dzakarta hayataka, maka kalau begitu jar sidin, in dzakarta, apabila engkau menyebut, mengingat hayataka, kehidupan engkau, bi anni, dengan bahwasanya aku jar sidin, a'isyu ba'da nafsin, ba'da, a'isyu ba'da nafasin sanin, aku kena akan hidup di nafas nang kedua, au sa'atin saniyatin, atau saat atau jam nang kedua, au yaumin, nah itu tatinggal wawunya lah, au yaumin harusnya. Itu kan ya lawan mim berat. Nah, jadi itu tulis bahasa di pinggir bahasa yaumin. Au yaumin sanin, atau hari nang kedua, hari isuk maksudnya, bil hukmi wal qat'i, tapi dengan memastiakan, wal qat'i, dengan menyatakan pulang, fa anta amilun, berarti engkau adalah katuju baangan-angan nang panjang. Kan situ salahnya tadi. Jadi bila itu dipastiakan, dipastiakan atau dinyatakan, itu salah situ. Nah, garis besarnya, apa, garis bawahi pulang, wa dzalika minka maksiatun. Nah, itu jar sidin lawan engkau adalah merupakan maksiat. Lamun kita isuk jar kita lah, pasti isuk tuh maksiat tuh dekat. Nah, hati-hati sedikit dengan kata-kata atau salah. Maksiat. Apabila tuntung menjahit baju, setengah bulan datangi ha. Datangi setengah bulan. Balum kam lagi. Siapa lagi? Datangi saminggu pulang. Saminggu datangi pulang jua udah deh. Sabulan lagi kada tuntung aja lagi. 6 bulan udah. Di papan nama tiga Al-Quran ingat banar tuh ulun 6 bulan kada sing tuntungan. Baik diambil ranai jua, digawiakan ka lain ranai udah. Pina kada tuntung-tuntung haja. Janji apa ngarannya tuh? Ada jua tukang jahit tuh lah. Berapa menerima jahitan anam lambar. Kada kawa lagi dimasuki tu. Kawa nih nah, manyurung jahitan pulang. Wah, kada kawa. Ini nah, antri sudah anam lambar nah. Hanya anam lambar. Pusingnya udah mamikiran kalau kada cucuk lawan janji tuh. Ada nang kaya itu. Kada nang tarima tarus tuh kada. Ini sampai-sampai kalalawasan di toko tukang jahit pambirnya karena kainnya nah hilang. Ka babang mencari kadada lagi. Kenapa? Kadalah bila bajanji, insya Allah, insya Allah. Tapi niat handak menggawe, niat handak menyelesaikan. Sian orang mana jauh mendatangi. Idh huwa hukmun, karena itu ja sidin adalah merupakan hukum mamastiakan tadi, alal ghaibi, kayaknya itu memastiakan atas perkara nang gaib. Kita hidup isuk kada tentu. Itu gaib perkaranya. Fa in qayyadtahu bil masyiah, maka jika engkau kaitkan, hubungakan dengan masyiah tadi atau insya Allah, wal ilmi, atau dengan pengetahuan, minallah, daripada Allah Ta'ala, faqulta, maka engkau ucapakan, a'isyu insya Allah, au in alimallah ana a'isyu, faqad kharajta an hukmil amali. Bilanya kita kaitakan dengan kata-kata insya Allah atau dengan ilmu Allah Ta'ala, nah itu jar sidin sudah engkau kharajta, keluar, faqad kharajta an hukmil amali, daripada hukum manjangkan angan-angan, wa usifta bitarkil amali, dan engkau disifatkan dengan meninggalkan tulul amal tadi. Wa kadzalika, dan seperti itulah, in aradta hayataka lil waqti tsani, apabila engkau menghidupi bagi apa, menginginkan hidup lil waqti tsani, bagi waktu nang kedua, qat'an, secara putus, maksudnya pasti. Nah, fa anta amilun jua. Kan waktu nang kedua itu bisa jam 10 nih kah? Nah, jam 10 aja. Nah, kena memastiakan di hati kan ada jam 10 aja, sampai jam 10 hidup, itu termasuk angan-angan nang panjang. Wa in qayyadta iradataka bi syarti shalah, tapi mun engkau kaitakan jar sidin kehendak engkau tadi dengan syarat supaya ini bagus, kharajta an hukmil amali, engkau keluar daripada hukum tulul amal, wa usifta bi qasri amali, dan engkau disifatkan dengan pendek angan-angan, min haitsu taraktal hukma fihi, dari sakira-kira engkau meninggalkan, memastikan, fihi, padanya. Fa alaika, maka lazimilah olehmu, bitarkil hukmi, dengan meninggalkan kepastian. Nah, jadi jangan dipasti-pastiakan. Kita pun kaitu jua lah, kita pun kaitu jua bila orang menjanjii, jangan dipasti-pastiakan. Kemungkinan besar kada terjadi bisa. Jangan kena diingatakan, ya tuh, tadendam kan, tasariki kan. Fi dzikril baqa'i, pada menyebutkan atau mengingat kehidupan nang kekal, wa iradatihi, dan berkehendak daripada hidup kekal tadi. Wal muradu bi dzikri, tapi nang dikehendaki dengan zikir di situ adalah zikrul qalbi. Nah, zikir di situ kada nang muntung pang, insya Allah kadalah, tapi hati nang iyanya jua. Jadi selain muntung insya Allah, hati nang mengatakan pulang, lamun dipanjangakan umur, lamun dikehendaki Tuhan. Itu. Hati nang diingatakan, jangan insya Allah, apalagi ini insya Allah hai jar tadi. Insya Allah hai jar. Mana hainya taulihan? Nah, wal muradu bi dzikri dzikrul qalbi, summal muradu minhu at-tautinu. Nah, maksudnya itu adalah menetapakan ala dzalik, nah, maksudnya atas memantapakan untuk meninggalkan memastikan tadi. Wat tasbitu, dan memantapakan jua lil qalbi, bagi hati, alaihi, atasnya. Fafham dzalika, nah, pahamilah oleh sidin demikian itu, rasyidan, insyaallah kita dapat petunjuk, insyaallahu azza wa jalla. Pulangan dibuat sidin, insyaallah. Nah, paham kita. Kada sakadar muntung insyaallah aja tah. Oh, kaitu kah? Mun Tuhan bakahandak kah? Mun inya kada bakahandak, kada kawa terjadi kahandak kita. Kita ni bisa bakahandak haja. Mun tapalampang lawan kahandak Tuhan, kadanya jadi pang. Biar bahimat. Sawabiqul himam la takhriqu aswaral aqdar. Kita bersungguh-sungguh, bahimat, balampah, macam-macam nang dibaca, tatap ai kada kawa merubah takdir, kada kawa. Mun kahandak Allah Ta'ala kada kaitu. Jadi himat inya kita itu sakadar karena syariat. Kanapa jadi bahimat? Karena disuruh bersyariat itu. Nah, hasilnya itu Allah Ta'ala. Jadi ya kada kah? Lamun terjadi, kada nang marga himat kita tuh kada. Kada nang marga cangkal kita, tapi memang kahandak Allah Ta'ala. Tapi kita disuruh berusaha, jadi itu jatah. Nah, ada waktu sedikit membaca manaqib Al-Habib Ali Sahibul Maulid. Nah, mudahan kita dapat berkat sidin. Karena orang ada nang mendatangi di Solo haulan nih. Ada nang mendatangi sampai ke Hadramaut di makam Habib Alinya. Nah, kita nang kada kemana-mana, makanya di Banua ada jua haulan kena datangi. Atau malam ini nah kita bakumpulan tampulu takumpul malam ini masih napa ngarannya nuansa-nuansa haulan Habib Ali. Nah, kita baca sedikit manaqib Al-Habib Ali Sahibul Maulid. Jadi Habib Ali ini termasuk menteri keuangan jar ulama-ulama tuh, jar Habib-Habib tuh. Apa menteri keuangan? Nah, panduitan gitu kan. Bagus aja panduitan lah, bagus banar. Supaya jangan tapi meminta, jangan meminta tuh lawan makhluk. Permintaan kan kada dapat galu. Nasab Habib Ali, Ali ngaran sidin adalah Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Syekh bin Abdullah bin Muhammad bin Husain bin Ahmad Sahibu Sya'ib bin Muhammad Asghar bin Alwi bin Abu Bakar Al-Habasyi bin Ali bin Ahmad bin Muhammad Asadullah bin Hasan At-Turabi bin Ali bin Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahibul Mirbad bin Ali Khalaq Gasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa bin Muhammad An-Nagib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Sadiq bin Muhammad Al-Bagir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Fatimah Zahra binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada yang berucap berkata, keturunan Nabi Muhammad sudah terputus. Kenapa? Karena kisahnya terjadi Karbala. Ini pembunuhan, pemusnahan keturunan Sayyidina Husain. Apakah habis berataan? Jawabannya kada. Sejarah mencatat bahwasanya Ali Zainal Abidin masih hidup. Inilah yang menurunkan habaib pihak Sayyidina Husain. Jadi kada berataan terbunuh tuh kada lah. Mau nang lain dibunuh, dimati, dipanggal, bunuh Sayyidina Husain. Luar biasa itu. Karbala lah. Ya kalau terjadinya 10 Muharram. Kalau orang-orang Syiah, nah, waktu 10 Muharram, jadi paculnya baju, dipukulinya, top, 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 sampai berdarah. Mengatakan terjadinya tragedi pembunuhan duriat-duriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Ali Zainal Abidin sampai kada terbunuh, kada dimati? Karena waktu itu sidin jar kada kemana-mana, sakit pang, garing. Jadi selamatlah daripada pembunuhan itu sampai-sampai karena nang menurunakan duriat sampai ke bawah ini nang keturunan Sayyidina Husain itu adalah pintangan Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin. Kemudian di atasnya adalah Sayyidah Fatimatuz Zahra. Turunan Nabi Muhammad bujur lalakiannya kadada lah. Ibrahim meninggal lagi halus. Abdullah lagi halus meninggal. Qasim lagi halus jua. Kanapa jar anak-anak Nabi Muhammad ini kada sampai tuha, sampai berketurunan? Kada. Kanapa? Memang ini skenario Allah Ta'ala. Kaina dikultusakan, dibanding-bandingakan karena disamakan dengan Nabi Muhammad kena. Nah, tapi kada, nang dihidupakan sampai berketurunan sampai hari kiamat kena, itu adalah turunan Sayyidah Fatimah Zahra. Barataan turunan Sayyidah Fatimah. Kullu bani unsa yantamu ila asabatihim. Setiap perempuan itu bernisbah asabahnya kepada abah mereka. Illa walada Fatimah. Kecuali jar Nabi anak Sayyidah Fatimah. Fa inni ana asabatuhum, akulah jar Nabi nang menjadi asabahnya. Jadi bilanya dinisbah Zahra, Fatimah Zahra binti Muhammad. Turunan siapa? Turunan Sayyidah Fatimah Zahra adalah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanapa jadi sidin dingarani Ali tadi? Karena sidin dimohonkan karena dengan nama sidin Ali itu supaya, nah, nang di atas tadi ada ngarannya Ali Khalaq Gasam tadi tuh. Artinya ini ngaran nang bagus, ada turunan di atas sidin jua nang bernama Al Habib Ali Khalaq Gasam. Itu sidin bila mengucap salam, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Siapapun itu, sidin di waktu sembahyang atau di luar sembahyang, pasti nang lain sidinnya atau nang lain nang di higa sidin itu mendengar jawaban langsung daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila jar sidin, "Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," Nabi langsung menjawab dan hadirin langsung mendengar jua. Hebatnya sidin tu Ali Khalaqasam tadi, nang datunya Habib Ali tadi. Makanya sidin pun dinamai dengan Ali. Hebat jua lah, hebat jua. Al Habib Ali. Nah, kemudian beliau ini dibesarkan dan dididik langsung oleh abah sidin, kemudian oleh ibu sidin, nang bernama Hababah Alawiyah. Nah, ini mulai dalam parut sudah ada isyarah, ada bisyarah bahwasanya anak sidin ini kena akan menggembirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau di dalam manaqib Habib Ali, tamasuk sidin ini nang paling disayang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai dicium lintuhut Habib Ali. Habib Ali seorang nang dicium lintuhut. Kenapa alasannya? Kuncinya suksesnya Habib Ali itu jar dua. Nang ini kawa kita tiru tuh lah. Apa kunci suksesnya? Pertama, Habib Ali itu sangat menyayangi, menghormati kedua orang tua sidin. Dan makanya kita nih, kalau kita ada kesulitan hidup, rajaki pina sempit-sempit, sudahkah kita manduakan lawan kuitan, kadakah? Maka ini setiap malam bila balum, doakan kuitan nang meninggal atau nang belum meninggal tuh. Kemudian nang kedua, kunci suksesnya Habib Ali itu adalah sidin sangat hormat, sangat sayang lawan paguruan pulang. Apalagi Syekhul Futuh sidin tadi tuh. Nah, itu sidin sangat rindu bilanya lawas kada batamun tuh. Nang ngaran Habib Abu Bakar bin Abdullah Alatas tuh. Bila lawas kada batamun, cari sidin tuh. Sampai kata-katanya tuh kaya itu. Ada di dalam manaqib sidin itu, "Wa in takuniz zuwar gharat uyunuhum bizuri Gabriel Mustafa fahuwa dza indi." Orang-orang, jar sidin, nang ziarah ka Madinah itu barataan senang. Ya Allah, bagi ini nah, nang raramiannya orang ziarah ka Madinah, ka Makkah. Ujar sidin barataan senang. Tapi sebenarnya, jar Habib Ali, Rasulullah kada di Madinah. Di mana? Fahuwa dza indi. Ini di higa ulun nih. Siapa? Itu jar sidin Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Makanya sidin waktu Nabi Khidir beilang ka rumah paguruan sidin tadi, Syekhul Futuh sidin Habib Abu Bakar bin Al-Attas, Nabi Khidir beilang. Sidin kada tahu urang, kada tahu muha. Sidin mamicik, mamiciki, mamicali, mauruti paguruan sidin tadi. Sampai-sampai ditakuni paguruan, "Kam tahukah, Ali, nang datang tadi siapa?" "Tahu." "Siapa?" "Nabi Khidir." "Kanapa jadi kada handak barangkat malapas picalan urutan lawan aku, basalaman lawan Nabi Khidir?" Ujar Habib Ali, "Nang ulun uruti ni hibat daripada Nabi Khidir." Nah, jar nang paguruan, ini nang mantap. Kada nang malihat Nabi Khidir itu, Nabi Khidir kena bukah mendatangi. Nabi Khidirnya kada dapat mencari, paguruan ditinggalkan. Nah, itu nang kurang adab tuh. Hari hujan aja paguruan tatinggal saurangan. Dan pangajian, harinya hujan. Oh, bukahan barataan napanya. Oh, hujan, hujan. Siapa nang ditinggalakan tuh? Nah, kemudian sidin wafat hari Minggu, waktu zuhur, tanggal 20 Rabiul Akhir 1333 Hijriah. Dan keturunan sidin ya Habib Anis Solo tuh. Kemudian, apa, kenang-kenangan sidin itu, nah, alhamdulillah kita barataan sudah kenal jua. Itu adalah Maulid Simtud Durar. Arti Simtud Durar, untaian mutiara. Cuman kenal kitanya itu napa? Maulid Habsyi. Kenalnya kita tah Maulid Habsyi. Padahal ngarannya Simtud Durar. Artinya untaian mutiara. Nah, tapi kita kenalnya karena ini pengarang Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, kenalnya Maulid Habsyi. Tahu kita Maulid Habsyi. Siapa yo nang malajari kita pulang di Banua ni? Habib Husin, ya kalo, Da'bud. Nah, jadi sejarah sidin tu banyak lah tentang Maulid Habsyi nih. Menggembar-gemburakan Maulid Habsyi bahkan bahari tu lah dahulu tu. Ujar jua pang kita ni kada batamuan pang, ulun kada batamuan kita. Bila orang bamaulid Habsyi, nah itu bahkan kena hakun dihadang orang tu. Tuntung misalnya di rumah orang membaca Maulid Habsyi, babaya bulik dihadang orang hakun. Daripada kolotnya bahari tah. Pokoknya kada boleh tu pang, ini maulid hanyar. Ini maulid nang hanyar tampur. Bahkan jar Guru Walang dahulu ingat banar. Aku jar sidin malajari Maulid Habsyi ini ka anu tu sidin, bakaris jar sidin aku. Daripada kolotnya tu orang-orang dahulu tah, kada mangarti, oh ini maulid hanyar. Dan walaupun maulidnya anum, tapi jar Habib Ali kena akan mangumpul orang banyak. Masyhur, bujur jua. Siapa nang kada kenal? Apalagi jakanya kawa, nah, orang hafal isi daripada rawi-rawi Maulid Simtud Durar tadi. Mulai alhamdulillahilladzi al-qawi sultanuh sampai walaqad ittasafa. Bila orang kawa maamalakan, kawa mahafal kena Simtud Durar tadi, kena jar sidin dapat rahasia daripada Al-Habib Ali. Nah, dahulu ulun ingat, bila maulidan malam Rabu nang kaya ini nah, limbah Isya di majelis Guru Syukri Martapura. Nang kaya ini guru-guruan nang Darussalam itu hadir jua membaca maulid. Mati lampu, mati lampu, langsung disambung sidin. Berarti orangnya hafal. Oleh tak jar mati lampu, mana lilin? Nah, itu berarti kada hafal tak. Mana lilin? Mencari halamannya tabulangkir. Halaman berapa? Nah, ini kada orang hafal. Nah, itu dapat sir kena tak daripada Al Habib Ali. Insya Allah barataan dah. Yang menghauli sidin di mana-mana dapat sir sidin jua. Dan mudah-mudahan kita ada bias-biasnya daripada mantri keuangan ini nah. Dan mudah-mudahan rajaki kita lancar aja lah. Jadi kita kada berhajat, kada meminta-minta iffah ngarannya lawan makhluk Allah Ta'ala tah. Cuman kita berhajat hanya kepada Allah Ta'ala. Seperti di dalam doa surat Waqiah. Apa kata-katanya? Allahumma kama sunta wujuhana anis sujud illa laka fasunna anil hajati illa ilaika. Ya Allah, sebagaimana pian melarang kami sujud lain pada pian, pian kada memberikan kalau kami sujud lain pada pian. Nah, maka janganlah kami hati berhajat lain pada pian. Jadi ulun lawan pian haja, kami lawan pian haja hati kami meminta. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Allah, supaya kabul doa kita teh. Jadi kita iffah daripada makhluk Allah Ta'ala ini. Nah, cuman supaya kepada Allah Ta'ala aja. Kita bertahlil di antaranya yang utamanya tadi kepada Al Habib Ali bin Muhammad Al Habasyi dan kepada Haji Salman bin Saladri, Hartono bin Soto Miharjo, Salasiah binti Ali Basyah, Sukarmi bin Sarma. Al-Fatihah.